Prosesu imprime kaderneta pasaporte Timor-Leste paradu hela tanba la iha orsamentu. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu. Tinan hirak ne'e laran maske pasaporte sei iha, maske pasaporte sei iha, ita tenke kalkula ona, tenke antesipa ona, hamoris kontratu, prevee orsamentu, para depois pasaporte ne'e tenke emite beibeik. Iha tinan kotuk, iha tinan 2019, kuandu akordu mate, iha tinan 2020, orsamentu la rezolve. 2021, korona. 2022, orsamentu ba Ministériu Justisa atu imprime kaderneta pasaporte la iha. Manutensaun de'it mak iha. Manutensaun ba komputadór sira de'it ne'ebé aat mak iha. Orsamentu atu imprime kaderneta 100 mil e tal de'it. I loke tiha konkursu ba públiku, nein kompañia ida para interese tanba kustu ki'ikoan. Kompañia ida ne'ebé imprime kaderneta ne'e iha estranjeiru, iha Europa ne'ebá, iha Finlándia, iha Helsinki. La'ós iha Timor-Leste ka iha Ázia. Nia iha parseiru ida ho kompañia ne'ebé eziste iha Timor-Leste. Parseiru ida-ne'e mak sai hanesan sira-nia lima-ain, hodi halo mós manutensaun. Ita-nia akordu ne'ebé selebra ho kompañia ne'e ketak-ketak. I país seluk akordu ne'e ida de'it. Ba imprime kaderneta ho manutensaun ne'e ida de'it. Pagamentu mós ida de'it. Só iha Timor mak oin seluk. Imprime kaderneta orsamentu ketak, manutensaun ba sistema orsamentu ketak. Ida-ne'e buat ida ne'ebé ita atensaun didi'ak. I ita-nia lei kona-ba rejimentu aprovizionamentu, rejime aprovizionamentu nian mós ezije buat barak iha ne'ebá. I oras ne'e daudaun, iha 2022 ne'e ita orsamentu iha, ita foin prosesa. Iha semana kotuk iha ona, iha fulan kotuk. Fulan kotuk, Ministériu da Justisa ha'u rasik lidera komisaun, diresaun notáriu, ho diretór sira, ami reuniaun, konvida ona kompañia ne'ebé imprime kaderneta. Fulan kotuk kedas. Kompañia mai ona, fó ona esplikasaun, fó ona komitmentu, tanba durante kuaze 20 e tal anos, ita só kompañia ida de'it mak imprime kaderneta. Pasaporte ne'e la'ós kestaun ki'ikoan, kestaun ne'ebé sériu. Problema ne'e mosu la'ós foin. Ami deteta problema, i agora ami iha responsabilidade, nu'udar Ministru da Justisa, hamutuk ho diretór sira notáriu ne'ebé ha'u foin nomeia foun hotu, ami sei rezolve situasaun ne'e ho tuir lei. Husu pasiénsia ba sidadaun hotu-hotu, maibé ami rezerva nafatin pasaporte ba ema moras. Ne'e prioridade nafatin. Pasaporte ba sidadaun Timor sira ne'ebé moras, ne'e iha. Rezerva ba sira iha. I ami só tau prioridade ba pasaporte ida ne'ebé ba ema moras, timoroan moras, ba sai ba liur. Sira seluk ami sei husu tuir tanba 150 mil, 150 mil, 150.000 kaderneta pasaporte la iha tiha. Balu uza, balu la iha, i ami sei husu tuir. Para depois hetan serteza loloos. Ami husu pasiénsia ba ita-boot hotu-hotu, tanba ami agora rezolve problema ne'ebé la'ós foun. Problema ne'e tuir loos rezolve iha tinan haat, lima, neen liubá ona. Problema ne'e agora mak nakfera. I Ministériu Justisa, ministru ha'u rasik, hamutuk ho diretór sira, ami agora tenke rezolve ho kompañia sira ne'ebé imprime kaderneta ba Timor-Leste. I sira haruka karta mai ona, tuir ita-nia lei rejime aprovizionamentu, Ministru da Justisa bele halo adjudikasaun direta, i kompañia ne'ebé iha lokál, Timor, iha Timor ne'e, no mós estranjeiru, sira komprometidu, asina kontratu, sira fó kedas kaderneta iha 16 milhas ne'e mai. Sira sei responde. Maibé agora daudaun ami iha ona korrespondénsia, ami iha ona diskusaun nia laran, hein de'it atu asina akordu, halo tuir. Reportajen Akita da Silva, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.